Nyob zoo no ib tsoom kwv tij neej tsaa txhua leej txhua tug los rau cov tub cov ntxhais thoob plaws rau lub qab ntuj khwb. Hnub no yuav rov qab tawm lus qha ntawv los yog lus txhab ib kab ntawv ntxiv rau peb hab. Cuag li kws yuav muab cov qub qha qha mus lug lug li tej zag tug kws xaav kawm tes kuj xaav noog hab, tus tsis xaav kawm tes puab tas hais cov qub mus lug lug li puab kuj rhuav rhuav, tab sis mas txawm li caag los ua sab ntev na. Yaav taag clip video taag lug hov kuv tub has ib zag los hab, tab sis mas peb rov qab los noog dlua ib zag ntxiv na, has paub huam no dlua na. Zaaj nuav yog kuv zaaj lug has, xaav qha tas yog zaaj zoo lug, thov txhua tug laam tig lug noog, es coj moog xaav saib puas yog. Pib lawm mog kuv zaaj lug qhoob, thov peb Moob tsis has ntxhais tub, noog kuv qhub es khaws moog coj, xaav kom koj kawm peb lug Moob, paub kom thoob lug Moob txhua nrho, tsis txhob tso peb cov lug tseg, sib koom teg tuav yug teej tug, kawm Moob lug kom paub Moob ntawv, txhob pub pawv peb cov lug Moob, txhob pub poob peb tug ntaub ntawv, sawv tuav tsawv peb tej lug ca, tseg tau qha xeeb leej xeeb ntxwv, txhaj tau swv moog yaav tom ntej. Koj kuv mej lug sib paab khu, thov koj ncu tas koj yog Moob, txhob pub poob yug lub koob npe, nyob ua ke koom ua ib npoj, sib cog coj peb txhaj tsheej haiv, tej lug xaiv yuav tau tso tseg, sib koom teg thooj sab koom ntsws, koj kuv nwg peb yog tuab tug, yuav tau lug sib txhawb sib nqaa, thov paab xaa lub suab lug nuav, moog kom txhua thoob plawg qaab ntuj, kawm Moob txuj xyum has Moob lug, kawm Moob tug txhaj yog Moob le, Moob lub npe los txhaj ntsug hu, sib paab khu ib tsoom tub ntxhais, txhob sib cais Moob leeg Moob dlawb, sib paab txhawb kom Moob vaam meej, Moob lub neej txhaj li yuav caj tau ib haiv os peb Moob. Thov zam txim na, clip video taag lug peb tub noog ib zag los hab, tab sis kuv kuj xaav kom peb noog ob peb zag hab es suav dlawg txhaj no tsim dleev es lug kawm yug teej yug tug los yog lug has peb cov lug Moob hab, kom peb cov lug Moob txhaj tsis pluj tsis pawv. Ua ntej kuv has no kuv yuav rov qaab lug has cov qub lug rau peb noog ib zag ntxiv hab. Thov zam txim na, ua sab ntev, cov kws paub zoo dlua kuv los ua sab ntev, ho tug kws tsis tau nov dlua no los khaws kawm hab nyag hloov nyag tug kheej na. Has cov qub lug xwb thiaj me nkig nkig noog hab, tab sis mas ua sab ntev los has tshuav qhov tug tseem tsis tau nov ces yuav has dlua ib lwm ntxiv hab, cuag li kws yuav muab xab moog xab lug los yog muab has ob peb lwm li. Muaj ib tug kwv tij nwg has tas koj nrhav tsis tau kuv saib nyob hauv YouTube li, yuav cas nrhav tau no, tab sis kuv qha rau koj has tas yog koj yuav mus nrhav kuv nyob hauv YouTube no ces koj mus ntaus li no na. Koj mus ntaus has tas koj qheb koj lub computer los yog qheb koj lub computer los yog koj mus qheb tim TV saib na. Qhov zoo tshaj plawg yog kom pum tseeb tshaj plawg no ces koj mus qheb tim TV saib na. Es koj mus ntaus tim TV na, koj mus ntaus has tas qhia ntawv Moob no na. Koj mus ntaus tim TV saib, koj ntaus tas qhia ntawv Moob, koj nkag nkaus nkaus, koj qheb koj lub computer saib los yog qheb tim TV saib na, koj nkag nkaus nkaus ces koj ntaus tas qhia ntawv Moob no ces koj mus yos yos ib leeg tes pum kuv nyob huv. Yog koj saib qhov tas qhia ntawv Moob tsis pum no ces koj mus ntaus qhov tas qha ntawv Moob na. Kuv sau ntawv Moob leeg xwb ces koj qha tas qha ntawv Moob no ces txhaj pum kuv nyob huv na. Es yog tas koj mus nrhav li hov no ces koj mus saib txhua txhua clip video huv koj pum txhij txhij txhua txhua nyob huv na. Yog koj tas nrhav tsis tau kuv nyob huv no ces koj mus ntaus li qhov kuv qha ntawd txhaj li pum kuv nyob huv na. Qhov zoo tshaj plawg yog koj saib nws lub phone no ces me me aiv heev koj pum tsis tseeb li. Qhov zoo tshaj plawg mas yog koj mus saib tim TV los yog koj qheb huv koj lub computer saib no ces txhaj pum tseeb hab, txhaj pum luj hab txhaj nov zoo hab cov ntawv los txhaj li pum tseeb na. Yog koj saib huv lub phone xwb no ces pum me me aiv heev li, tej zag yuav xeeb xeeb txob yus hab tej zag yuav pum tsis tseeb na. Xws li kws peb tug ntawv Moob Latin no mas txhua leej txhua tug yeej xav tas yooj yim heev no, tab sis mas yog li kws peb kawm tsis muaj kws los hab ces feem ntau peb sau sau los tab sis yeej sau tsis tsaug li na. Sau tsis tsaug hab sau tsis yog li, suav dlawg ua sab ntev hab peb lug muab khu kom yog yog tsaug tsaug li sub peb cov lug Moob hab tsis pluj tsis pawv na. Cov lug kuv yuav has tom ntej no ntxiv moog ob peb clip video taag lug kuv tub muab has has rau mej noog taag lawm, tab sis kuv rov qaab los has ib lwm xab ntxiv rau kom suav dlawg tsim dleev lug hab paab muab share na. Kuv xaav kom mej muab share moog txhua txhua tug kom pum hab kom suav dlawg tsim dheev lug es kom peb suav dlawg has lug kom yog zog na. Ib yaam le yav tag lug kuv pheej has tas no, kuv pheej has tas has tsis yog los tsis kaam hloov ua kom yog le. Qhov no mas yog ib qhov kws peb Moob yuav yuav kev kawg nkaus le peb tau khu na, cov lug no yog qub lug kuv tub has ob clip video tag lug lawm. Has tsis yog los tsis kaam muab hloov ua kom yog no mas piv txwv le kws tas le kws ob peb clip video tag lug kuv has na. Koj mus yuav lub TV, lub TV koj yuav yog 2000 xyaa pua, koj lug txug tsev koj nam koj txiv nug has tas, tub, koj mus yuav lub TV hov yog pes tsawg? Ces pheej has yuam kev tas, kuv lub TV kuv yuav yog 2000 xyaa os. Ncu ntsoov has tas koj lub TV na, koj lub TV koj yuav yog, koj lub TV koj yuav na yog no, koj mus yuav lub TV yog 2000 xyaa pua ntawd las, tab sis koj lug txug tsev koj nam koj txiv nug koj has tas, tub, koj mus yuav TV, koj TV pes tsawg? Ces koj teb tsis yog, koj teb tas kuv lub TV yog kuv yuav yog 2000 xyaa os. Peb pheej nqus nqus has lug lug no yuam kev le, yog no mas kuv xaav kom mej muab share kom thoob nplaj teb peb cov Moob has lug kom yog zog na. Rau qhov lub TV koj yuav yog 2000 xyaa, tab sis puab nug koj ces koj pheej teb tas lub TV kuv yuav yog 2000 xyaa os, yog 2000 xyaa no sau le nuav lawm. Yog 2000 xyaa ces yog le nuav lawm. Yog lub TV koj yuav yog 2000 xyaa pua, koj lug txug tsev puab nug koj tas, tub, lub TV koj yuav pes tsawg? Mas koj tau teb has tas, lub TV kuv yuav yog 2000 xyaa pua, los yog tias 2000 xyaa pua, koj has le mas has tsaug na. Tab sis peb pheej has lug yuam kev no peb tas lub TV kuv yuav yog 2000 xyaa os. 2000 xyaa no sis txawv dleb no qhov koj tas 2000 xyaa pua heev le. Le kws kuv tub has has yav tag lug lawm, koj mus yuav ib tug nyuj, yog koj yuav tus nyuj yog 1500, koj lug txug tsev puab tas, tub, koj mus tua tus nyuj pes tsawg na? 1500 os. 1500 hab 1500 mas txawv dleb heev le. Qhov no ib qhov kws peb has yuam kev npaum li caag los peb tsis kaam khu tsis kaam hloov le. Txhob ua le nuav le, tes peb yuam yuam kev heev. Es tub muab has has taag rau clip video taag ua lawm tab sis rov qab muab has ib zaug ntxiv peb yuav sab ntev noog hab. Piv txwv ib qho ntxiv hab na, cov lug kws has yuam kev es peb pheej tsis kaam hloov tsis kaam khu. Qhov nuav mas ib txha yog paub tsis txug, tab sis ib txha paub txug lawm los yeej tsis kaam khu tsis kaam hloov le. Qhov nuav yuav ua rau peb hab yam yuam kev ntxiv. Piv txwv ib lo lus ntxiv hab xws le kws kuv tub has clip video taag lug u lawm kuv tub has tas, kuv nov cov tub txawg tub ntse hab cov kws tau ntuav tawj no puab lug has lug mas puab pheej has tas, peb tsob Moob, peb tsob Moob. Has le nuav tsis yog ne ib tsoom kwv tij na, tas peb ib tsob Moob no mas tsis yog le, thov mej txhob has le nuav le na. Mej ncu ntsoov has tas tsob no mas siv rau xeej khoom xwb na. Tsob no mas siv rau xeej khoom xwb, xws le kws tas tsob xyoob, tsob tsawb, tsob tshuaj, tsob ntoo, mej siv ua tsob mas moog rau xeej khoom xwb na. Tab sis mej siv rau tuab neeg mas mej yuav tau has tas peb haiv Moob, peb ib tsoom Moob, peb tsev neeg Moob. Yog koj has le nuav mas txhais yog na. Vim li caag kuv pheej has tas mej has tsis yog los mej tsis kaam hloov ua rau qhov yog le, ces pheej yuam kev yuam kev yuam kev ces lwm nub ces peb cia li ua qhov na yuam kev lawm. Qhov no yog qhov kws tsis zoo tsis yog peb tau hloov tau khu. Cov lug nuav kuv tub muab has has ob peb clip video taag ua lawm los zoo le kws ib txha kuj tseem tsis tau nov lawm hab ces puab tseem yuam kev kuj qeg le. Naj nub no tseem nov has tas ib tsob Moob, peb tsob Moob na. Ncu quas ntsoov tas mej siv ua tsob no mas siv rau xeej khoom xwb, ncu ntsoov os, siv tas tsob tsawb, tsob tshuaj, tsob xyoob, tsob ntoo, tsob no mas siv rau xeej khoom xwb. Yog tuab neeg no mas mej tau tas peb haiv Moob, peb ib tsoom Moob, peb tsev neeg Moob, nuav mas txhaj tsaug na. Ces le kws kuv has, mej has tsis yog los tsis kaam khu tsis kaam hloov le, qhov no qhov kws tsis zoo peb txhob xyum txhob ua ntxiv lawm na. Ntxiv moog kuv yuav lug has ib qho ntxiv hab xws le kws ib qho ntxiv hab no cov qub lug taag lug lawm, kuv tub thaij ob peb clip video taag ua lug lawm, mej tub nov nov lawm hab. Tab sis mas rov qab has dlua ib zag. Ces cov lug nuav clip video taag lug na kuv tub has mej nov lawm, tab sis mas rov qab lug has dlua ib lwm ntxiv es mej muab share muab kom coob leej coob tau, kom peb cov Moob nov kom txhij kom txhua es nyag khu nyag tus kheej hab, kom peb cov lug los has tsis poob tsis pluj tsis pawv. Ces mej tsi paab muab share moog le ces yuav ua rua suav dlawg tsi nov, tes pheej moog rua txuj kev kws tsi yog nkaus xwb na. Cov lug no tub has rua clip video taag lawm ces xws le kws peb pheej has cov lug tas sau tsi yog los muab nyeem ua kuas yog, sau tsi thwj los muab nyeem ua kuas thwj. Yog mej ua le nuav ces peb yuav qha cov tub, peb cov me tub me nyuam xib lij xib ntxwv tom ntej moog ces muaj qhov yuam kev tsi zoo tsi yog na. Noog zoo zoo os, kuv lug tas sau tsi yog los muab nyeem ua kuas yog, sau tsi thwj los muab nyeem ua kuas thwj. Mej ua le nuav ces yuam kev le yuam kev xwb. Yog yug paub tas sau tsi thwj los muab khu kuas thwj, yog paub tas sau tsi yog los muab khu kuas yog txhaj le na. Vim le caag kuv tas sau tsi yog los muab nyeem ua kuas yog? Ib yaam le peb tug ntawd muab las tees no mas yooj yim ces txhua leej txhua tug pheej pab maj los pheej saib tsi taug ces pheej muab tij kawm tsi muaj kws, hab kawm los kawm tsi tav, hab moog kawm los kawm tsi ncaaj rua tug tuab neeg kws nwg txawj tag tag hab no ces yuav yuam kev le na. Ces piv txwv kuv lug lug kuv tas sau tsi yog los muab nyeem ua kuas yog, sau tsi thwj los muab nyeem ua kuas thwj. Xws le kws lug lug no mej sau has tas Piv txwv le kws qhov no na, kuv tas sau tsi yog los muab nyeem ua kuas yog, sau tsi thwj los muab nyeem ua kuas thwj no mas, piv txwv le kws kuv tub has clip video taag lug los hab tab sis ntshe ib txhais tsi tau pum na yom. Sau tas, niam thiab txiv, nco nco nej kawg li os. Qhov nuav nwg tsi nyeem ua no na, qhov nuav nwg tsi tau nyeem tas yog na. Mej pheej nyeem yuam kev, sau tsi yog los mej pheej muab nyeem ua kuas yog le no ces qhov no yog qhov kws tsi zoo na. Niam thiab txiv, qhov no tsi yog nyeem ua no, qhov no nyeem tas niam thiab txiv aw, nco nco nej kawg li os, yog os xwb os, tsi tau nyeem ua os no. Qhov nuav mej twb paub tas sau los sau tsi yog los muab nyeem ua kuas yog. Mej ua le nuav no ces yuam yuam kev heev le. Kuv xaav kom mej muab clip video no le, txhua txhua clip video kuv qha mej no, clip video ib ob peb plaub tsib no kuv xaav kom mej muab share kom mus coob coob tug pum es kom suav dlawg nkaag sab es kom sau kom yog yog, nyeem kom yog yog es sub peb haj tsi muaj qhov yuam yuam kev. Yog mej muab qha qha le nuav moog ces ua rua cov me tub me nyuam cov xeeb leej xeeb ntxwv pheej has lug tsi yog le mej taag tug le. Npaum nkaus le tug roob tsi na, tug roob tsi no yog lug Moob Dlawb tus khoj khaum na. Tug roob tsi nwg yug tau nwg cov me nyuam, tug me nyuam moog kev ces pheej moog tom ib phab taav no taag le xwb. Ces leej nam tshev tug me nyuam has tas, cas koj moog kev tsi moog ncaj ncaj no tod koj pheej moog tom phab taav na? Tug me nyuam teb leej nam tas, nam, es koj sim moog kev peb saib seb no. Leej nam moog kev los tug roob tsi moog kev mas moog tsi tau ncaj ncaj no tod, nws yuav tsum moog saab tom nuav los moog saab tom nuav xwb, tsum moog le nuav xwb. Ces yog li no, yog peb tsi lug kawm qhov nuav ces peb qha peb cov me tub me nyuam los cov xeeb leej xeeb ntxwv tom ntej ntxwv moog pheej nyeem tsi yog, has tsi yog le na. Le kuv has na tas, niam thiab txiv, nco nco nej kawg li os. Qhov nuav tsi tau nyeem tuaj tas, qhov nuav tsi tau nyeem tas yog, qhov nuav mus tag tag nyeem no nyeem tas, niam thiab txiv aw, nco nco nej kawg li os. Yog os xwb os. Yog mej yuav sau kuas yog tag tag mas mej tsum sau le nuav na. Qhov no mas tsum sau tug tas, xuam lug tsi zoo. Koj sau kuas yog qhov tau no mas tso koj tso sau tug tas, ntxiv tso tus aw na, ntxiv tso tus aw mas nyeem tas aw. Kuv tub qha mej lawm tas, tus nuav yog nyeem ua tas ngo, tus nuav nyeem tas aw, tus nuav nyeem tas, cov ntawd kuv txhab ntxiv tshab rau mej, kuv twb tas tus nuav nyeem ua tas ngo, tus nuav nyeem tas aw, tus nuav nyeem tas, koj yuav nyeem tas tas no mas tas aw, ntxiv rau aw, cov nyeem tas aw no. Ho koj yuav nyeem tas o no mas koj tau sau tas aw, ntxiv rau o, nyeem tas o no mas txhaj thwj na. Mas tag tag kaab lug nuav mej sau le nuav tsi tsaug lawm, qhov kws yog tag tag mas mej tau sau le nuav haj tsaug, sau tas o. Ho kaab lug nuav los sau tas au rau o na. Niam thiab txiv, nco nco nej kawg li os. Ua li no mas txhaj tsaug os. Vim li cas kuv tas tsaug? Lub suab no nyeem tas au, tsis yog au na, au, au, ntxiv rau aw ces tas aw. Niam thiab txiv, nco nco nej kawg li os. Ua li nuav mas txhaj tsaug na. Ho yaav tag lug mas kuv pum txhua leej txhua tug li 99 percent li 100 percent, kuv saib 100 percent kawg li na. Txhua leej txhua tug sau me sau tas niam thiab txiv. Ib txhais ib txhis kuv pum pum lug mas mej sau tas niam thiab txiv aw, nco nco nej kawg li os. Nws yog os xwb os, tsis tau nyeem tias yog os no. Mej sim tas o o o o o o, nws yog os xwb ne, twb nyeem tsis tau tas yog os ne. Os, hab qhov os no mas txawv dleb heev li. Qhov no nyeem tsis tau tas no na, qhov no nyeem tas aw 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 aw, nws yog aw xwb na. Niam thiab txiv aw, nco nco nej li os. Sau los sau tsis tsaug, nyeem los nyeem tsis tsaug. Ua li no mas ib qhov kws tsis yog kawg li. Yav no tod moog kuv xaav kom mej muab clip video, txhua txhua clip video kuv qha mej lawm, kuv xaav kom thov mej muab share kom thoob nplaj teb, kom peb cov Moob pum es peb has lug los kuj yog, sau los kuj yog, qhov nuav ua rua peb haiv neeg txhaj vaam meej na. Ib yaam le kws kuv piv txwv ib qho ntxiv hab na yom. Kuv pheej has tas sau tsis tsaug los muab nyeem ua kuam tsaug, sau tsis yog los muab nyeem ua kuam yog. Peb tsis khu le no ces peb yuav yuam kev taag ib sim neej le xwb na. Yog le ntawd, peb yuav tau khu mus rau qhov zoo, khu mus rau qhov yog, peb txhaj vaam meej, peb cov lug txhaj muaj kuab na, peb cov lug txhaj muaj kuab. Hab tsis taag le hov peb cov lug yim ntau los yim zoo le xwb na. Ib yaam le piv txwv le lug no ntxiv hab tas, cov lug Moob Leeg has tas kuv nam hab kuv txiv. Tag tag lug nuav twb nyeem tsis tau has tas txiv no lawm. Peb cov lug Moob Leeg na tas kuv nam hab kuv txiv, mej sau txiv sau le nuav tsis yog na, nuav yog txiv xwb na, txiv no yog lug Moob Dlawb na. Es sau lug Moob Dlawb, tab sis muab sau tas txiv, tab sis mej lug nyeem no mej tas yog txiv. Txiv hab txiv no nws txawv dleb heev le na lub suab na. Moob Dlawb tas kuv txiv, lug Moob Leeg tas kuv txiv. Mej sau tsis tsaug, tab sis mej muab nyeem ua kuam tsaug. Qhov nuav yog qhov mej yuam kev na, qhov kuv qha qha mej heev na. Kuv nam hab kuv txiv, koj xaav sau qhov txiv tag tag txhob sau le nuav na, yog koj has lug Moob Leeg na. Yog lug Moob Leeg koj sau txiv no mas koj sau tas, sau le nuav txhaj yog txiv na. Qhov no nyeem tas txiv, qhov no nyeem tas txiv na. Muaj ib txha kwv tij mas nws has tas kuv nam kuv txwv. Yog leej twg tas yog kuv nam kuv txwv no ces tus hov yog has lug yuam kev na. Lug txwv no mas tas hab ntej qha tas yog do not no, tsis pub ua na, lug txwv na. Ho lug txiv hab lug txwv txhaj le yog lug Moob xwb na. Lug txiv no yog lug Moob Dlawb, txwv no yog lug Moob Leeg. Mej sau tas kuv nam hab kuv txwv, sau tsis tsaug los muab nyeem ua kuam tsaug. Qhov nuav yog qhov kws peb yuav yuam kev na. Sau tsis tsaug los muab nyeem ua kuam tsaug, sau tsis yog los muab nyeem ua kuam yog. Yog mej tsis khu le nuav ces mej qha mej ces mej nyuaj, qha mej ces xeeb leej xeeb ntxwv tom ntej nuav has lug yuam yuam kev mus ib sim neej le. Qhov no qhov kws tsis zoo kws kuv pheej tawm lug qha has rau mej. Tab sis mas zoo le kws mej saib taag los mej kuj tsis kaam muab share mus rau tshuav dlawg pum le. Qhov no qhov kws ua rau peb yuav yuam kev ntxiv moog le. Coob coob tug kawg nkaus lug qha YouTube tab sis mas khwv le kws puab tsis qha meej le kws kuv qha na ces puab tseem qha mej yuam kev ntxiv hab. Ces kuv tsis xaav kom mej yuam kev ntxiv lawm. Tug ntawd muab las tes no mas txhua leej txhua tug saib tsis taug, puab tas yooj yim heev no ces kawm tsis muaj kws, kawm tsis kawg, kawm tsis ncaaj tug tuab neeg kws thoob tsib to nrog es paub lug Moob zoo zoo na. Ces mej pheej sau li cas los sau tsis tsaug, sau li cas los sau tsis yog. Qhov nuav peb tau lug khu na, es sau tsis tsaug lawm los muab nyeem ua kuam tsaug, sau tsis yog los muab nyeem ua kuam yog. Qhov nuav yog qhov kws txhum kws tsis zoo, peb yuav tau hloov na. Ces hnub no kuv yuav lug txhab ib kaab ntawv ntxiv hab es mej nrug kuv tsom xaam hab seb yog los tsis yog na. Tab sis kuv paub lawm tas feem coob ntshe mej yuav ua tas tsis yog no, tab sis mas kuv yeej muab xaav lug ntev heev li lawm, xaav lug tau ntau xyoo, tau 10 tawm xyoo lawm, kuv xaav tas ntshe yeej yuav tsum yog xwb xwb li no na. Suav dlawg lug kuv tsom xaam seb kuv tas seb puas yog no mas mej lug tsom xaam xws li qhov no na. Kaab, cov yim lub suab na, cov yim lub suab mas tas ua, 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 ua. Nyob rua huv YouTube, cov kwv tij Moob Dlawb mas qha ntawv nyob huv mas feem ntau puab qha mas puab qha xyaa lub suab xwb, puab tsis qha yim lub suab ib zag li na. Qha xyaa lub suab nqog tsis taag peb cov lug Moob ib zag li na, tsuas yog yim lub suab txhaj nqog taag peb cov lug Moob na. Leej twg mus kawm YouTube tej los yog kawm tom tsev kawm ntawv tej, yog tug nais khu twg qha yog qha muaj xyaa lub suab xws li ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xyaa. Yog qha xyaa lub suab xwb nqog tsis taag peb cov lug Moob li na, yuav tsum yim lub suab txhaj nqog taag peb cov lug Moob na. Ces qhov kws kuv pav qha mej noog no mas nws zoo li no hab. Kaab tas ua, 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 ua. Kaab lug no yog lug Moob Dlawb, tab sis peb muab coj lug siv ua lug Moob Leeg. Qhov no kuv xaav tas peb cov lug Moob Leeg peb tsis has lub suab hov na, peb yuam kev dleb heev hab yuam kev tsis yog na. Ib yaam li kaab tas ib, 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 ib. Kaab no los feem ntau peb cov Moob Leeg yeej siv txug hab, peb siv txug hab, tab sis feem ntau kaab lug no yog lug Moob Dlawb ntau dlua na, feem ntau Moob Leeg yeej siv txug hab, tab sis mas qho lug xwb feem ntau Moob Dlawb siv na. Ho kaab tas ua, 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 kaab no los has ncaaj yog lug Moob Dlawb nkaus xwb tsis yog lug Moob Leeg na. Kuv xaav qha mej has tas kaab lug Moob Leeg tag tag yog kaab twg na. Moob Dlawb tas ua, tab sis Moob Leeg kaab lug kws Moob Leeg lub suab lug tag tag Moob Leeg tsis has ua li Moob Dlawb has na, Moob Leeg has tas ua na. Moob Dlawb tas ua, Moob Leeg tas ua. Ces noog zoo zoo, ob lub suab no muaj zoo sib khw tsawm tsawv, tab sis mej noog zoo zoo kuv has mej txhaj nkag sab na. Nov nyem tas ua, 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 ua. Kaab lug Moob Ntsuab tas o, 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 o na. Ua, o, nwg muaj nwg nyag txawv nyag na. Kuv muab tsom xaam hab kuv muab khub khuab hab kuv muab tshawb fawb lug tau ntau xyoo heev li lawm, tsis tau luag muab has tawm li, tab sis kuv muab xaav li caag los kaab lug no tsis yog lug Moob Leeg li, kaab lug no na. Lug Moob Leeg mas yog kaab no txhaj yog lug Moob Leeg na. Ib yaam li Moob Dlawb, Moob Dlawb mas kaab has tas ia, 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 kaab no mas Moob Dlawb siv xwb, Moob Leeg siv tsis txug ib zag li na. Tug Moob Leeg yuav lug siv txug kaab ntawd no yuav tsum yog tug Moob Leeg hov lug sau ntawv Moob Dlawb mas haj siv txug kaab ia na. Ho tsis taag li hov, peb cov Moob Leeg lug siv mas peb siv kaab tas aab, aam, aaj, aav, aaj, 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 aav. Kaab no yog lug Moob Leeg xwb, Moob Dlawb siv tsis txug ib zag li hab na. Ces kuv muab tsom xaam hab kuv muab tshawb fawb lug lawm, kaab sau no tsis yog lug Moob Leeg na. Lug Moob Leeg yuav tsum yog kaab no na, ces kaab kws kuv txhaab tshab nub no yog kaab no. Ho kaab no mas kuv tub txhaab ob peb clip video taag lug na, tab sis kaab kws kuv txhaab tshab tshab nub no yog kaab no na. Yog li mej suav dlawg lug nrug kuv tsom xaam hab seb puas yog los tsis yog na, kuv muab piv txwv rau mej noog os. Kuv yeej muab tshawb fawb lug tau 10 tawm xyoo lawm, kuv yeej xaav tas txawm li caag los kaab no txhaj yog lug Moob Leeg. Peb pheej mus siv Moob Dlawb kaab lug xwb, qhov no peb cov Moob Leeg ua tsis yog lawm na. Ces kuv lug has mej noog tsom xaam mej saib zoo seb puas yog li kuv has na. Piv txwv li kws has tas ua, ua, saib kuv lub qhov ncauj hab mej noog kuv lub suab. Moob Dlawb has tas ua, Moob Leeg has tas o, o. Piv txwv na, ib txha tuab neeg yuav has tas caag kuv yuav nrhav tej lub tswv yim lug cais Moob kom Moob ua paab ua pawg kom muaj Moob Leeg Moob Dlawb. Kuv tsis yog cais na, tab sis ib txhab ib txhis peb cov Moob Leeg lub suab yeej has li hov na. Tsis yog tas kuv lug muab cais kom nyag has nyag lug, kuv tsis tau cais mej li na, tab sis mas ib txhab ib txhis ntuj tsim teb raug puj yawm txiv txoob nam txiv yug peb lug ua Moob Leeg, peb lub suab yeej yog lub nuav, tsis yog lub sau nuav na. Ua, o, txawv na. Vim li caag kuv tas txawv? Mej noog kuv lub suab lug hab noog kuv lub qhov ncauj has lug xwb mej paub tas txawv dleb heev. Ib yam kws Moob Dlawb tas ua, yog koj tso tus mos rau na, ua, tso tus mos tes nyeem ua muab, muab, uab, tso tus mo tias yog muab, koj muab qhov ntawd tso kuv sob. Muab, ho peb lus Moob Leeg peb tau ub, ub, tso tus mo tias yog muab. Qhov no nyeem tas muab, qhov no nyeem tas muab. Kuv tas, kuv khaiv kuv tus me nyuam tas, miv ntxhais, muab lub nab koj rau kuv saib. Muab, peb tas muab no na, lus Moob Leeg na, muab mas yog ub, tso tus mo tias ua muab, ho lus Moob Dlawb mas uab, tso tus mo tias yog muab. Muab hab muab mas txawv na. Peb cov lus Moob Leeg mej tsis khaws mej cov lus ca li, cov Moob Dlawb puab pheej nyam nyam txuv txuv peb cov lus Moob Leeg pov tseg, puab nyam nyam muab peb cov lus Moob Leeg tshu tshu pov tseg, puab mas tsis txuag peb qho hlo li na. Ces no puab pheej muab cov lus Moob Leeg tshu pov tseg taag li ces mej los mej has tsis taug hab lauj, mej tsis tawm tsaam hab lauj, ces mej cov lus pawv taag lawm. Tab sis kuv tshawb fawb kuv rov qaab dlo rau kom peb cov lus Moob Leeg txhob pluj txhob pawv na. Yog nug zoo zoo os, uab, tso tus mo tias yog muab, tab sis lus Moob Leeg tas ub, tso tus mo tias yog muab. Kuv tas, miv ntxhais, muab kuv lub nab koj los kuv saib. Peb tas muab, peb tsis hais li Moob Dlawb tas muab. Lus nyeem lub suab tas uab, ces tso tus mo tias yog muab, Moob Dlawb tas muab, tab sis peb lus Moob Leeg peb tas ub, tso tus mo tias muab. Muab qhov koj los rau kuv, los muab tus xuam koj los rau kuv, los yog muab kuv tus ke ce rau kuv, los yog muab kuv lub nab los rau kuv, peb has muab mas yog li txha tsaug na. Peb lus Moob Leeg a, peb tsis hais li Moob Dlawb has tas muab. Ib sim neej kuv hlub hlub lug es kuv yug thaum me aiv lug ces peb mus siv Moob Dlawb lug lug xwb, tab sis mas thaum sau mas sau li Moob Dlawb sau, tab sis tawm lub suab no peb tawm lub suab Moob Leeg. Qhov no peb yuam kev heev tshaj plaws li peb tau khu na. Ntxiv mus na, Moob Dlawb has tas uab uam, uam no na, piv txwv li uam, uab uam, uam no ces tso tus mo, uam tso tus mo ces nyeem ua muam, tab sis peb lus Moob Leeg peb tas ub uam, uam tus mo ces muam. Qhov no nyeem tas muam, qhov no nyeem tas muam. Kuv tas, o, tus ho yog kuv tus muam os na, nws yog kuv tus sister na, kuv tus sister los yog ib koom nam koom txiv ib plab na, kuv tas tus nuav yog kuv tus muam. Muam no ces ub uam tso tus mo ces nyeem ua muam. Ho lus Moob Dlawb mas uab uam tso tus mo ces nyeem ua muam. Muam hab muam txawv lawm qhov ncaj na. Mej txhob tas kuv vwm os, qhov nuav yeej tseeb tseeb tag tag li, kaab lug nuav peb poob lawm ntev tshaj plaws lug li na. Rau qhov thaum ua txiv plig Nyaj Pov puab tuaj teej tus ntawv Moob Las Tees no na, tej zag puab tau poob rau lub zog Moob Dlawb es has ncaj puab tsis paub lus Moob Leeg. Txiv plig Nyaj Pov puab los has ncaj puab yog tsis yog Moob ces puab teej tsis tau peb lug lug nyob huv na. Ces ncu ntsoov has tas Moob Dlawb yog uab uam, uab uam, uam ces tso tus mo ces muam, tab sis Moob Leeg tas ub uam, uam ces tus mo ces yog muam. Nws yog kuv tus muam. Ho Moob Dlawb tias nws yog kuv tus muam. Muam sau li no, nws yog muam. Ntxiv moog peb saib qhov tawm ntxij no ntxiv moog na. Ib yaam li kws qhov tawm ntxij no ntxiv moog koj tas, lub suab no ces tas uab uam uaj. Uaj no koj tso tus mo na. Uab uam uaj, uaj no koj tso tus mo ces nyeem ua muaj. Kuv txhob xav pum tsis tseeb li. Ib yaam li kws Moob Dlawb tas uab uam uaj, uaj ces tso tus mo ces muaj, tab sis lus Moob Leeg has tas ub uam uaj, uaj ces tso tus mo ces muaj. Ces ncu ntsoov, Moob Dlawb tas muaj, tab sis peb lus Moob Leeg tas muaj. Kuv tas koj muaj nyaj li cas? Puas txaus qhov kuv qev hab? Koj muaj nyaj li cas? Koj muaj, ub uam uaj, ub uam uaj, uaj ces tso tus mo ces muaj. Ho lus Moob Dlawb mas uab uam uaj, tso tus mo ces muaj. Yog li ntawd, txawv li no. Ces ntxiv moog mej saib lus ntxiv no ntxiv na, lus tom ntej ntxiv na tas uab uam uaj uav. Yog uav no ces uab uam uaj uav, ho lus Moob Leeg yog ub uam uaj uav. Uav, uav no ces koj sau tus yos. Uab uam uaj uav, uav koj tso tus yos ces nyeem tas yuav, lus Moob Dlawb tas yuav. Ho lus Moob Leeg has tas ub uam uaj uav, uav ces tus yos ces yuav. Me nyuam zoo zoo tas yeej txawv tag tag li na. Muab dlawb tas yuav, lus Moob Leeg tas yuav, yuav hab yuav, nws txawv zog li na. Ib yaam lug tas txiv hab txwv, nws txawv na. Ces nco ntsoov peb pheej sau lus Moob dlawb li, tab sis peb li tawm lub suab, yog tawm suab Moob Leeg ces tsis thwj li na. Kuv noog ob lub suab ho mas yeej tsis thwj li, kuv yeej muab tsom xaam lawv tau ntau lub xyoo kawg nkaus lawm. Ces kuv txhaj le tas ntshe peb tau ntxiv kaab lug no tso na. Noog zoo zoo, ua, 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 nuav yog nyeem ua ua, koj tso tus yos tes ua yuav. Hauv lus Moob Leeg mas tas o, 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 tes tso tus yos tes yog yuav. Koj puas yuav los tsis yuav? Qhov khoom no koj puas nyam? Yog koj nyam le yuav kag xwb mas yuav. Peb tas yuav no mas yog o, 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 tes yos tes yuav. Yuav no yog yuav. Moob dlawb tas yuav, peb tas yuav. Yuav, yuav, muaj, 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 muaj. No tas muab, peb tas muab. Yog txawv os. Zoo nkaus li kws peb cov Moob Leeg has tsis taug li, zaam luas li zaam luas xwb ces luas muab yus txuv mus li caag los yus has tsis taug li ces thaum kawg peb puab peb cov lus Moob Leeg txuv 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 tawm taag li na. Zoo li naj nub no koj mus saib YouTube ces puab peb cov lus Moob Leeg tshu tawm taag li, puab qha lus Moob dlawb nkaus xwb. Sau ib lub lug ntawv tiv tso tig lus Moob Leeg, Moob dlawb tsis txaus sab, Moob dlawb kuj tshu tawm xwb li no na ces puab muab cov lus Moob Leeg tshu tshu tawm taag ces ua rau peb pheej mus has lus Moob dlawb taag lawm. Qhov no yog qhov kws yus tsis tuav yus teej yus tug, yus tsis tuav yus caaj yus ceg na, qhov no qhov kws peb yuam kev luj luj heev li. Piv txwv li tas ua, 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 lus Moob dlawb tas ua, tab sis lus Moob Leeg tas o na. Koj yuav ua los tsis ua? O, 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 o. Peb lus Moob Leeg tas o, lus Moob dlawb tas ua. Ua, puab tas ua, peb tas o. Ua, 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 ua. Moob dlawb tas koj yuav ua los tsis ua? Tab sis peb lus Moob Leeg peb tas koj yuav ua los tsis ua? O, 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 o. O txhaj yog na. Ces kuv yeej tsom xaam lug ntau xyoo kawg nkaus lawm has tas yog vim li caag es lub suab lug no pheej ua rua yug tsis sib thooj kag li, yog tag tag yog li caag tag. Caag peb sau tus ntawv mas sau li Moob dlawb sau, tas tawm lub suab, caag peb tawm suab txawv Moob dlawb. Kuv xav xaav lug txawm li caag los ntshe peb kaab lug Moob Leeg yuav tsum yog kaab no txhaj yog kaab yog na. Ces ua, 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 ua. Qhov no yim tas ua. Yog ua no koj muab sau rau koj ntxiv ib tug ntawv kom nyeem ib lug lug na. Lug Moob dlawb tas ua, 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 ua. Ua no koj tso tus pos, pos pua, yog ua, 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 pua. Moob dlawb tas ua li ntawd puas yog mas? Ua li ntawd puas yog? Ua tso tus pos tes pua. Tab sis lug Moob Leeg, Moob Leeg has tas o, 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 o tes tus pos. Nuav tes pua, peb tas pua. Moob dlawb tas pua, peb tas pua. Ua li koj pua yog mas? Pua, ib pua ob pua los peb sau tas li nuav, pua na. Yog no tas pua no yog pua. Yog ntxiv moog lug kawg nkaus no na tas ua, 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 ua no na. Ces koj tso tus los tes nyeem ua luag. Moob dlawb tas luag, tab sis peb cov Moob Leeg peb tsis has tas luag no na. Moob dlawb tas ua, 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 ua tes tso tus los tes luag. Moob dlawb tas luag, tab sis peb cov Moob Leeg peb tsis nyeem ua luag na, peb nyeem has tas o, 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 peb nyeem ua los tes luag. Puab tas luag, peb tas luag. Ib, koj pum ib tug tub neeg luag ntxhi, luag ntxhi ua li no na. Ces Moob dlawb tas ub, nws luag ntxhi, luag. Peb lug Moob Leeg peb tas luag. Ub, tus ntxhais hov luag ntxhi li lais, nws luag ntxhi ntxim hlub heev li lais. Ces peb tas luag, luag, ua yog o tes tso tus los tes luag. Hauv Moob dlawb yog ua, tso tus los tes luag. Ces yeej txawv lawm ces kuv hais lug txhab kaab no ntxiv, yav no tom ntej no ntxiv moog yog mej pum lawm mej coj lug tsom xaam saib puas yog li kuv has. Thaum mej pum tshab tshab mas mej tas tsis yog no na, tab sis mej coj mus xaav hab xaav hab xaav hab mej noog cov lug, noog cov lug zoo zoo li kuv has tas ua tso tus mos tes yog muab, tab sis lug Moob Leeg tas o tso tus mos tes muab. Piv txwv ntxiv hab na, Hmoob dlawb has tas uab, tso tus no qo nqo tes nyim ua nquab. Nws yog uab, ua uab, ua uab, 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 tso tus no qo nqo tes ua nquab. Tus nquab ya ya na, tus nquab ya ya na. Uab, tso tus no qo nqo tes ua nquab. Tab sis Hmoob Leeg has tas ub, tso no qo nqo tes nqub, nqub hab nquab. Nws txawv lub suab zog, rau qhov tas Hmoob dlawb tas tus nquab, Hmoob Leeg tas tug nqub. Nqub hab nquab nws txawv na, rau qhov tas lub suab no nyim ua uab, lub suab nyim ua ub. Ces yog puab tuab ntaus koj, koj tas ub, koj ntaus kuv dlaab tsi no, ub no ces yog ub li no has yog, ho yog Hmoob dlawb yog uab, uab, nws yog nyim ua uab, nws nyim ua ub. Nug zoo zoo os, uab, uas, uaj, uav, ua, ua, uag, uas. Tab sis Hmoob Leeg has tas ub, ub, os, oj, ov, o, o, og, os. Nws txawv li no. Yog koj tsis ntseeg has tas kaab lug no yog lug Hmoob Leeg no los koj sim muab coj lug txis, muab coj lug sib txis ntawv nyeem ua lug ne. Txawv txawv kawg nkaus li na, yeej tsis zoo sib thooj li na, rau qhov li kuv txis me ne, uab, tso tus mo tes muab, tab sis lug Hmoob Leeg tas ub, tso tus mo tes muab. Muab qhov koj rau kuv seb, muab kuv phoj ntawv rau kuv seb, muab kuv tus xuam rau kuv saib. Li yog li hov na yom. Ho Hmoob dlawb tes muab, peb tas muab mas txawv na, ib yam li kuv txiv, kuv txiv, nws txawv no na. Ces mej coj mus tsom xaas hab seb puas yog na, es yus tas kaab lug kuv txhaab tshab no yog lub suab nyeem has tas ub na. Hmoob dlawb tas uab, uab, uas, uaj, uav, ua, ua, uag, uas. Peb lug Hmoob Leeg tas ub, ub, os, oj, ov, o, o, og, os na. Ces ntxiv mus, ob kaab lug no, ob peb clip video tag lug kuv twb pav qha mej lawm, tab sis kuv rov qaab lug xab ib lwm ntxiv. Ib yam li kawg, kaab lug saum no feem ntau yog Hmoob dlawb kaab na, tab sis peb yeej ntsug Hmoob dlawb siv hab os. Kaab saum no peb yeej siv txug na, peb cov Hmoob Leeg siv txug tib yam nkaus na. Tab sis tag tag kaab saum no mus ntsis yog Hmoob dlawb li ntau, peb siv txug tsawg tsawg na. Ho kaab no mas txhaj yog Hmoob Leeg li 100 percent na. Kaab no tas ib, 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 ib. Ho kaab no mas lug Hmoob Leeg tas e, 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 e. E, e no kaab lug Hmoob Leeg. Ib yam li kawg koj yuav sau tas, koj sau tas ntsib, ib tes koj sau no to so ntso tes ntsib. Kuv tuaj ntsib koj tag kis na, kuv tuaj ntsib koj tag kis. Ib, koj sau no to so ntso tes nyem ua ntsib. Ho peb tas e, tes e no ces tas no to so ntso rau e tes ntsib na. E, e tes no to so ntso tes ntsib. Kuv yuav tuaj ntsib koj pig kis na. Kuv yuav tuaj ntsib koj pig kis na. Ho yog, ho ib kawg Hmoob dlawb tas qab zib. Ib, ib tes tso tus zos tes nyem ua zib. Ho peb lug Hmoob Leeg no ces no, e, zos zib na. Kaab lug lub suab li tas e, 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 koj tso tus zos tes yog zib, ib tso tus zos tes yog zib. Ib yam li Hmoob dlawb tas, cov zib mus no mas qab zib kawg nkaus li os na. Hmoob dlawb tas cov zib mus no mas qab zib. Peb lug Hmoob Leeg peb tas, cov zib mus no mas qaab zib. Peb tas qaab zib kawg li os. Hmoob dlawb tas qab zib. Ces ncu ntsoov peb cov lug Hmoob Leeg yog cov kaab hauv qaab no na. Kuv pheej has rau mej tas sau tsis tsaug los muab nyeem ua kom tsaug. Mej sau tas kuv niam kuv txiv, tam sim thaum mej lug nyeem mej nyeem tas kuv nam kuv txiv. Ib cag mej pheej siv Hmoob dlawb lug lug xwb mas. Qhov nuav qhov kws mej tsuam, mej tsis lug tuav mej tej mej tug, mej tsis lug khaws mej cov lug ca, mej mus siv lus le, pum lus le, muab nuj nqes tshaaj yug le, mus siv lus le, mus khaws lus le siv, es mej tso mej le ua dlaab tsi lawm? Qhov no qhov kws mej yuam kev heev. Tab sis kuv twb lug txhaab tau no lawm, yav no tod yog leej twg pum kuv clip video no, mej lug sau kaab no txhaj yog peb Hmoob Leeg le na. Piv ntxiv le kws tas ib, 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 ib no koj tso tus so tes sim. Tas Hmoob dlawb tes ib sim neej, ib tes tus so tes sim. Tab sis peb lug Hmoob Leeg peb tsis has sim na, peb tas sim. Tej so tej sim. Kuv tas ib sim neej raws li kuv lub hlub lug, ib sim neej, so tej sim. Koj tau ib qhov zaub tshab tshab hov es kuv tas sim qhov zaub ho seb puas qab ntsev. Koj sau tau sim na. Hab tsis taag li hov, peb lug Moob leeg na, lub npe hu ua Xwm, mej sau tsis tau li, mej mus sau lug Moob Dlawb mej sau tas Xim. Xim no sis yog lug Moob Dlawb xwb lauj. Hab lug Moob Dlawb tas Xwm, Moob Dlawb tas Xwm na. Ib sim neej Moob Dlawb sau Xwm, tab sis peb cov Moob leeg peb tsis has Xwm, peb cov Moob leeg peb tas Xwm. Kuv lub npe hu ua Xwm Vaaj, kuv lub npe hu ua Vaam Xwm. Xwm no mej sau tsis tau li. Tes tso tug xo na, tso tug xo tes nyeem ua Xwm los tag. Moob Dlawb tas Xwm, tab sis peb cov Moob leeg tes sau tas xo. Moob Dlawb tas Xwm, rau qhov kaab no nyeem tas wm, tso tug xo tes yog Xwm. Ho koj tias tug xo tes Xwm. Tes tug xo tes Xwm. Nuav mas txhaj li yog lug Moob leeg tag. Ces ncu ntsoov, kuv tub lug txhab txhais meej mus le nuav rau mej lawm. Tsis taag li hov los, yaav no tod moog, yog koj yog ib tug Moob leeg los yog Moob ntsuab, ncu quas ntsoov, koj lug siv kaab ntawv nuav txhaj yog qhov yog. Yaav tom ntej nuav mus ntxiv moog, yog koj yog ib tug Moob leeg Moob ntsuab, koj xob sau tas, yaav ib txhab txhis mej sau tas, mej sau ua txiv, sau le Moob Dlawb sau, tab sis mej lug nyeem tas yog txwv. Yuam kev luj tshaaj plawg na ib tsoom kwv tij Moob leeg los Moob ntsuab, mej tau lug has mej tej lug hab, luag has saib taug mej na. Mej txhob mus ua cov nam nplim txuas quav es mus has luag lug, mus sau luag tug ntawv tab sis muab nyeem lug ua yug lub suab lug Moob leeg. Ib caag mej mus ua dlaab tsi li koj na? Ib txhab ib txhis txwj li kuv yug tawm lug nyob nplaj teb nuav, mej sau tug ntawv sau ntawv Moob Dlawb, tab sis mej lug nyeem, muab nyeem ua suab Moob leeg, nuav nyeem tas txiv. Txiv no sis tsis yog lug Moob leeg lawm, lug Moob leeg mas tsum tas txwv. Kuv nam kuv txwv. Ho Moob Dlawb mas kuv niam kuv txiv. Txiv no tes yog lug Moob Dlawb, txwv no yog lug Moob leeg. Yog li no koj saib na, tog xo txo rau tes yog txwv. Qhov no nyeem ua tes tog xo txo tes yog txwv na. Yog li no yaav no tod moog mej tau lug siv qhov no txhaj yog na. Moob Dlawb tas ib, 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 qhov no yog ib, sau tus tog xo txo rau nyeem ua txiv. Tab sis lug Moob leeg tas tog xo txo tes nyeem ua txwv. Piv txwv li nuav na, ib, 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 koj tso so tus so tes nyeem ua sij. Moob Dlawb tas sij hawm pes tsawg moo los, sij hawm pes tsawg moo los. Ho lug Moob leeg mas has tas tes peb tas so tes sij. Tam sim no sij hawm pes tsawg moo lawm, puas thaaj ib moog? Piv kig ib sib ntsib yog sij hawm pes tsawg? Sij hawm yaav tsaus ntuj los sij hawm nruab nub? Sij hawm le kws yog 1 moos los 2 moos? Sij hawm taav su los thaum le caag? Sij, tso tus so tes sij, sij hawm. Yog li ntawd mej ncu quas ntsoov has tas kaab lug has tas o, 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 o no mas txhaj yog lug Moob leeg, ho lug Moob Dlawb tias ua, ua no mas lug Moob Dlawb. Ncu ntsoov li no, es yaav no tod moog kuv lug txhab kaab lug tas o, hab kaab tas e, ib yaam le kws mej sau tas Moob Dlawb tas tus lej tsib, tus lej tsib na, tus lej tsib tus no, mas Moob Dlawb sau tas tsib no mas sau tas Moob Dlawb sau li na, tas nws yog ib, tes tso tog so tso tes tsib. Moob Dlawb sau na, ib tes tog so tso tes nyeem ua tsib, tes yog tus lej tsib. Moob Dlawb has los na, tab sis lug Moob leeg mas yuav tau has tas e, tog so tso tes yog tsib, tsib. Moob Dlawb tes tsib tes tog so tso, lub suab nyeem tas e, e, tog so tso tes tsib na, e, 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 tes tog so tso tes yog tsib. Koj sau ib ob peb plaub tsib, tsib no mas sau li nuav txhaj thwj. Ib sim neej kuv pum mej sau, mej sau tas tsib, tab sis mej yuav suab lug mej yuav has tas yog tsib, tsis yog ib zag li na. Mej sau li Moob Dlawb sau tas tsib, tab sis mej lug nyeem, mej nyeem tas tsib, tsis tsaug. Ces yog li tod kuv tub txhab lug lug Moob Leeg yog yog rau mej lawm, thov mej lug has kom yog yog mej cov lug na. Ib tsoom kwv tij thoob plaws qab ntuj no, yog koj mob sab txug peb cov Moob Leeg hab koj yog ib tug Moob kws txhawj txug peb cov lug, tsis xaav kom peb cov lug pluj pawv moog, koj pum kuv clip video no, kuv xaav kom koj Moob share kom moog pum dleb dleb, kom Moob pum kom ntau ntau heev le, kom Moob tsim dheev rov qaab lug. Koj yog ib tug Moob Leeg los Moob Ntsuab, koj pum tau tas peb cov lug yog peb poob ntau npaum li no lawm, kuv tub muab qha lawv taag lawm. Mej pum kuv clip video thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub, thib tsib no, thov mej muab share kom Moob kom pum coob leej coob tau. Kuv xaav kom peb cov Moob Leeg txhob pluj txhob pawv, peb cov lug Moob Ntsuab lug Moob Leeg, cov lug Moob Ntsuab lug Moob Leeg txhob pluj txhob pawv. Es yog li no kuv txhaj has zaaj paj huam rau mej noog, hab kuv txhaj tawm lug qha tas ib txhab ib txhis lug peb hais lug yuam kev dlhau heev, sau tsis yog los muab nyeem ua kuam yog, sau tsis thwj los muab nyeem ua kuam thwj. Yog mej ua li nuav peb tsis vaam mej, hab mej ua li nuav ces qha cov me tub nyuam hais lug tsis yog le. Ua li ko kuv naj zag rau mej ne. Tub yog tub txawg tub ntse, yog ib tug nruav tawj yog luav yawj li los peb has tas peb tso moo, peb tso moo, yuav mus yog na. Tsob no mas swv rau xeej khoom, tsob tsawb, tsob tshuaj, tsob ntoo, tsob xyoob, tsob no swv rau xeej khoom xwb os. Tuab neeg no mas koj swv tas peb ib tsoom Moob, peb haiv Moob, peb tsev neeg Moob. Koj swv li no mas txhaj thwj os, tab sis cov tub txawg tub ntse no, cov nruav tawj tshab no mas puab lug has tas peb tso moo, tso los mus yog na. Ib yaam li kws tas tsev na, koj tas ib lub tsev, es koj swv tas ib pob tsev no puas thwj mas? Ib lub tsev koj tas kuv yuav mus yuav ib lub tsev, ib lub tsev, tab sis koj tsis swv ua lub, koj swv tas kuv yuav mus yuav ib pob tsev, koj swv ua pob no puas tsaug mas? Twb tsis tsaug ne. Ib yaam li koj tas ib tug xuam, ib tug xuam na, ib tug xuam no koj sau tas muab ib txuj xuam rau kuv, puas thwj mas? Txuj no tsis yog lawm, koj tsum tas ib tug xuam no haj yog lawm. Es Moob no koj pheej tas peb tso moo, peb tso moo tau lug sib hlub, has li no mus yog lug no. Tsob no mas ncu ntsoov tas swv rau xeej khoom xwb os, swv rau tuab neeg koj tau swv tas peb haiv Moob, peb ib tsoom Moob, peb tsev neeg Moob, nuav mas txhaj yog. Es koj pheej tas peb tso moo, peb tso moo, es cas mej mus has cov nam lug tsis yog li no? Piv txwv li koj muaj ib lub luv fais, koj tsis has tas ib lub luv fais, koj yuav mus has tas kuv muaj ib pob luv fais puas thwj no? Koj has pob puas thwj mas? Twb tsis thwj ne. Es li no tso moo no twb tsis tsaug ne. Tsob no swv rau tsob tsawb, tsob tshuaj, tsob xyoob, tsob ntoo xwb ne, es koj swv ua tso moo no cas yog no mas? Coob coob tug peb cov nraug tawj cov tub txawg tub ntse no mas lawv tas peb tso moo yuav tau sib hlub na. Ib cas mej has tsob dlaab tsi na? Mej twb yog tub txawg tub ntse cov kawm ntawv sab ne, mej has tas tsob no yuav mus yog na, tsis yog ib sim neej ne na. Qhov yog mej tsuas has tas peb haiv Moob, peb tsev neeg Moob, peb ib tsoom Moob, has li no mas txhaj yog lug Moob os. Ces cov lug kuv qha no los txawv tsis dleb na. Ib tsoom kwv tij, yog koj yog ib tug Moob kom mob sab Moob, mej xaav has tas tsis xaav kom peb cov lug Moob pluj pawv moog, mej pum kuv clip video ib ob peb plaub tsib, kuv xaav kom mej muab share moog mas. Mej txhob ntshai, yam tsis mej muab share moog tes kuv tus YouTube nim nce sab sab kuv tau nyaj. Txawm kuv tsis tau nyaj los tsuas yog mej muab share moog ntau ntau kom peb cov Moob Leeg, peb cov lug txhob pluj txhob pawv, peb has lug kom yog lug xwb na, ces kuv yeej zoo sab na. Tab sis tsuas muab has txug rau qhov tas mej muab share moog es has ncaj yog kuv tau nyaj YouTube noj lawm los kuv kuj ncu mej txaj ntsig hab lauj. Xiam kuv lub caij lub nyoog nkim kuv lub sij hawm ntev heev, kuv khub khuab kuv tshawb fawb lug tau ntau xyoo heev, kuv pum tas peb cov lug Moob Leeg poob ntau li ntau. Cov kwv tij Moob Dlawb los puab pheej muab peb cov Moob Leeg tshu tshu tawm heev, puab tsis xaav kom muaj Moob Leeg nyob nplaj teb no, puab tsis xaav kom peb cov Moob Leeg has lug Moob Leeg li, puab xaav kom peb cov Moob Leeg cia li txa mus has lug Moob Leeg Moob Dlawb kom taag na. Cov kwv tij Moob Dlawb puab xaav kom peb cov Moob Leeg txa mus has lug Moob Dlawb kom taag li. Qhov ua li nuav yog qhov kws tsis zoo li. Ces li no thov zam txim rau ib tsoom kwv tij Moob Dlawb na, yeej tsis yog mej taag tug hab tab sis yog 80 percent yog cov kws tsis nyam Moob Leeg li xwb na. Ces pum clip video no lawm xav kom mej muab share mus hab xav mej mus tshawb huv YouTube mej pum kuv clip video thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub, thib tsib, thov mej pab muab share mus kom no peb ib tsoom Hmoob thoob nplaj teb kom pum kom txhij kom txhua es mej lug tuav mej cov lug hab me, ces mej tsis tuav mej cov lug li mas. Peb ib tsoom kwv tij Hmoob Leeg, mej puas tu sab hab mej xaav li caag xwb? Raws li kws kuv lub hlub lug kuv pum mas zoo li kws cov kwv tij Hmoob Dlaub puab pheej tsis nyam peb cov Hmoob Leeg li, puab muab peb cov lug Hmoob Leeg txuv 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 tshu tawm taag li, qhov no qhov kws phem kawg nkaus li. Peb cov lug Hmoob mas yim ntau yim zoo xwb, muab lug Hmoob Dlaub lug Hmoob Leeg li sib ua ke, peb cov lug ntau heev, yim ntau yim zoo xwb tab sis mas xyov yog vim li caag puab cov hoj Hmoob ho puab tsis nyam peb cov Hmoob Leeg li, puab pheej muab cov leeg txuv taag li li na. Lu lug no mas yeej has tuaj sab rau cov hoj Hmoob zog hab tab sis mas puab cov Hmoob Dlaub puab tsis tshua nyam Hmoob Leeg li na. Vim li caag kuv tas tsis nyam? Mej tsom xaam na, nyob teb chaws Faab Kis mas cov Hmoob Dlaub tsis pub sau ntawv Hmoob Leeg li, Hmoob Dlaub Hmoob Leeg tau ua plaub ua ntug, cov nyom muaj kev sib ntxub ntxaug luj heev, puab tsis pub sau cov lug Hmoob Leeg li. Cov lug Hmoob Leeg cov twg? Dlo los dlo, no dlo los ndlo, no dlo los ho ndlo, cov lug Hmoob Leeg li nuav puab tsis pub sau. Ces cov nyob teb chaws Faab Kis Hmoob Dlaub Hmoob Leeg puab ua plaub ntug luj heev. Tuaj txug teb chaws Amelikas nuav, thaum peb tuaj txug tshab tshab teb chaws Amelikas nuav, Hmoob Dlaub Hmoob Leeg mus tshawj mus ntseeg Vaajtswv na, puab phau Bible, Bible no yog phau Vaaj Lug Kub na, puab tsis pub kuas sau ib phau ntawv yog ntawv Hmoob Leeg li, kuas sau ntawv Hmoob Dlaub luab luab xwb. Tom qaab nuav tug Hmoob Dlaub hov nwg taag nwg thw, puab sau se taag nrho teb chaws Amelikas nuav tau tsaa ua ib tug luj hlo saib na, tsaa rau tug Hmoob Dlaub li, tug Hmoob Dlaub tsis pub sau phau Bible los phau Vaaj Lug Kub na, phau Bible lug Hmoob Leeg, phau Bible yog lug Amelikas lossis lug Hmoob tias phau Vaaj Lug Kub na, puab tsis pub sau ib lug lug Hmoob Leeg nyob huv li, puab kuas sau lug Hmoob Dlaub nkaus xwb. Ces puab kuj muaj kev sib ntxub ntxaug sib caav sib tshe cov nyom luj heev. Tom qaab no tug Hmoob Dlaub no tawm, puab lug xaiv tsaa dlua, thoob plawg teb chaws Amelikas muaj 50 lub state puab xaiv tsaa dlua, xaiv ncaaj tug Hmoob Leeg, ces tug Hmoob Leeg li mam muab khu, muab khu tas phau Bible yuav tsum muaj ib txha Hmoob Dlaub ib txha Hmoob Leeg, es tug kws nyam nyeem phau Hmoob Leeg los nyeem phau Hmoob Leeg, tug nyam phau Hmoob Dlaub los nyeem Hmoob Dlaub, tom qaab puab li muab khu. Tom qaab no koj lug saib puab qha ntawv nyob YouTube mas cov Hmoob Dlaub txhua txhua tug puab lug qha mas puab xaiv cov lug Hmoob Leeg tshu tawm taag li. Cov lug Hmoob Leeg yog cov twg? Kaab tas aab aas aaj aav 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 aag, kaab no lug Hmoob Leeg tas. Dlo los dlo, no dlo los ndlo, no dlo los ho ndlo, cov lug no lug Hmoob Leeg tas, puab muab cov no tshu tawm taag li. Tsis taag li ntawd koj sim lug tsom xaam has tas nyob rau huv Saint Paul no muaj plaub lub pob zeb, nom tswv Amelikas muab tau ib qho aav me me aiv txaus ib lub tsev, Hmoob yuav mus ua lub tsev rau hov, es muab plaub lub pob zeb coj txhum rau thaj aav nyob zog Saint Paul no, es tas Hmoob ob lub sau ntawv Hmoob Dlaub, sau ob lub ntawv Hmoob Leeg. Hmoob Leeg sau tas Hmoob zoo sab txais tog koj, Hmoob Minnesota zoo sab txais tog koj. Sau tas Hmoob no xwb mas tau qaug Hmoob Dlaub, Hmoob Dlaub tsis zoo sab li, Hmoob Dlaub nqua hu hu laj mej pej xeem sawv dlawg tuaj mus tawm tsaam, tsis pub sau luag tas Hmoob. Hmoob Dlaub txhua txhua tus los yog puab cov hoj Hmoob na, puab cov hoj Hmoob puab tsis txaus sab puab tuaj tawm tsaam, es puab kom tshu lub lug nuav tawm, lub nuav mas tsis yog, mas muab tshu tawm sau mas tsum sau ua ho mos mos xwb. Zoo nkaus li cov kwv tij Hmoob Dlaub ho puab yeej tsis nyam Hmoob Leeg ntev ntev xyoo lug lawm, puab yeej txuv Hmoob Leeg kawg nkaus li na. Qhov nuav tsis yog kuv tsaa mej lug tawm tsaam Hmoob Dlaub, tsis yog kuv tsaa mej lug ua plaub ua ntug rau Hmoob Dlaub, tsis yog, tab sis kuv muab has qha rau mej kom mej tsim dheev lug txug tas mej yog Hmoob Leeg mej tau hais mej cov lug Hmoob Leeg hab mas, es cas mej tsis kam hais mej cov lug Hmoob Leeg li los? Es mej hais mej cov lug Hmoob Leeg ne, tau qaug leej twg, txhum leej twg? Koj hais lug Hmoob Leeg ne koj nim poob nyaj poob txaj los? Koj hais lug Hmoob Leeg ne koj nim poob ntsej poob muag los? Piv txwv, koj nyob koj lub tsev no koj muaj li kawg 60 leej kwv tij yog koj cov Hmoob Leeg nkaus nyob xwb. Ib tug Hmoob Dlaub tuaj nkaag tuaj txug koj tsev, mej muaj 60 leej yog Hmoob Leeg, mej lub tsev no tsev Hmoob Leeg, ib tug Hmoob Dlaub tuaj nkaag txug mej tsev xwb, mej cia li ntsug tus Hmoob Dlaub hais lug Hmoob Dlaub taag li lawm. Ib caag mej tsis hais mej cov lug Hmoob Leeg na? Nws ib leeg tuaj nkaag txug mej tsev mas twb tsim nyog kom mej hais lug Hmoob Leeg xwb, tsis hais lug Hmoob Dlaub. Tus Hmoob Dlaub ho ib leeg tuaj ntsug mej nyob mas twb tsim nyog nws hais lug Hmoob Leeg na, es mej tseem mus ntsug nws hais lug Hmoob Dlaub hab. Es mej ua dlaab tsi li nuav na ib tsoom kwv tij Hmoob Leeg? Tsis taag li ntawd, tej thaum peb mus meeting tej na, peb mus meeting tej muaj tib lub koom haum luj luj hu taag nrho 50 lub state no los tuaj mus koom ib lub meeting luj luj na. Koj yog ib nam Moob Leeg koj me ntsis soj xeem thaj na, es cas koj tsis kam has lus Moob Leeg no? Es koj has lus Moob Leeg no yuav lwj koj qhov twg, yuav puag koj qhov twg, los yog koj yuav poob nyaj poob txaj qhov twg, koj tsis kam has lus Moob Leeg no? Es cas koj saib tsis taus koj dam koj txiv, saib tsis taus koj caaj koj ceg, es koj yuav mus txa ua lwm haiv neeg dlaab tsi na? Txuj kev khwv noj khwv haus ntaus phooj ntaus ywg koj mus has lus lug qhov zag tau mas, tab sis koj yuav mus txa hlo li ko no, koj xaam has tas txuj kev kws zoo li kws nam puav na. Tus puav mus ntsug noog nyob los noog tas koj tsis zoo li kuv, noog noog tsis yuav. Tus puav mus ntsug tsuag nyob los tsuag tas koj muaj tis koj twb tsis zoo li peb cov tsuag hab, tsuag tsis yuav. Es thaum kawg chim chim sab mus dlai taw, zoo li tus puav dlai taw na. Es yog li no koj yog tus Moob Leeg Moob Ntsuab cas koj tsis has koj cov lug no na? Yog li ntawd, ncu ntsoov, koj mus nce ib lub xeem thaj twg los yog mus nce ib lub ve thi twg los koj tsum has koj cov lug Moob Leeg hab mas. Kuv mus koom tib lub koom txoos los yog tib lub tsev kws has ncaj has tas yog ib lub meeting lub luj kawg nkaus li. Mej cov Moob Leeg tub tuaj coob kawg li tab sis nce mus txog xeem thaj mas has lug Moob Dlawb xwb. Es caag koj rov qaab saib tsis taug koj tus kheej los? Koj saib koj tsis tau nqe los? Koj nam koj txiv yug koj lug es koj nam koj txiv tsis muaj nuj nqes rau koj li los? Koj caaj koj ceg yog Moob Leeg koj saib koj tsis muaj nuj nqes li los? Kuv qha rau koj has tas hu ua Moob no ces thaum ub yog Moob Leeg taag nrho tsis muaj ib tug Moob Dlawb li na. Thaum Moob Dlawb ces nyuam qhuav txa thaum kws peb tsiv Suav teb lug hov lug es mam txa muaj Moob Dlawb xwb na. Moob Leeg luj luab li tsis muaj ib tug Moob Dlawb hlo thaum ub na. Tab sis nyuam qhuav txa thaum kws tsiv Suav teb lug rau Nplog teb rau saab Southeast Asia no ces Moob Dlawb haj nyuam qhuav pib txa thaum hov lug xwb na. Es yog li koj yog ib tug Moob Leeg ne koj xaav li caag no? Kuv has rau cov tub txawg tub ntse li cov me tub me nyuam, koj yog ib tug nav xab dees los yog koj yog ib tug nav loob na, es koj pheej has tas yog kuv hoob pheej Moob Leeg ces no Moob Dlawb tsis kaam yuav. Dlaag dlhau lawm koj to taub yuam kev na. Koj hoob pheej Moob Leeg los yog koj hoob zoo lawm puab yeej yuav tuab yam nkaus na. Es cas koj pheej yuav mus xaav has tas hoob pheej Moob Leeg ces no puab tsis kaam yuav ces no koj tsis tau nyaj, koj tsis make money. Yug rov qaab saib yug tus kheej tsis tau nqe, yug saib yug tsis muaj nuj nqe, saib tsis taug koj nam koj txiv, saib tsis taug koj caaj koj ceg, es koj los ua tuab neeg dlaab tsi no na? Es caag koj tsis has koj cov lug Moob Leeg mas, es koj pheej mus has luag cov lug dlaab tsi na? Kuv tsis tau txwv, kuv tsis pub mej has lug Moob Dlawb os, has tau kawg, lug Moob Dlawb los yog lug Moob Leeg tuab yaam, lug Moob Dlawb los yog lug Moob tuab yaam, tab sis qhov tsim nyog has lawm koj mam has, tab sis qhov tsis tsim nyog has koj tau has koj cov lug na. Ib tsoom nav loob pheej los cov kuv tub hu nkauj na, koj tseem yog ib tug tub tug ntxhais los kav lam, koj yog ib tug nam Moob Leeg na, es cas koj tsis hu koj cov lug Moob Leeg, koj mus has puab cov lug dlaab tsi na? Muaj tej cov kwv tij Moob mas taag nrho nam txiv tub suav dlawg cia li txa mus ua Moob Dlawb taag li lawm, koj tes zoo li nam puav dlai taw na los. Es caag koj tsis xyum has koj cov lug na? Qhov nuav es mej xaav li caag no? Moob Dlawb puab txuv peb cov lug Moob Leeg heev na. Peb cov ntawv Moob muaj txug li 19 li 20 li 21 tug ntawv, puab teej tau cov ntawv Moob no ntau tug lug li. Kuv qha rau mej tas kuv mus tshawb ib nploog ib nploog ib nploog ib nploog huv lawm, puab sau tsis muaj peb cov lug Moob Leeg nyob huv li na. Es koj yog ib tug Moob Leeg ne, luag tshuav tshem koj, luag saib tsis taug koj li no koj puas mob sab hab? Zoo li lub pob zeb nyob Saint Paul no ne, koj sau tas Moob no mas Moob Dlawb tuaj tawm tsaam has tas lug nuav tsis yog li, tsis yuav li, yuav tsum sau tas ho hmo hmo txhob mas yog Moob xwb. Puab cov hoj Moob no tsis txaus sab yuav peb cov Moob no li no na. Es koj tseem mus tuaj puab tog hab, koj saib koj tus kheej tsis tau nqe hab no, koj puas tu sab tas lwm hnub koj tsis muaj haiv no koj zoo li caag no na? Yog li ntawd, peb cov kwv tij Moob Leeg los yog Moob Ntsuab, mej xaav zoo zoo saib puas yog li kuv has na. Ncu ntsoov, peb xis hais luj tshaaj plawg hab poob luj tshaaj plawg ces yog poob rau theem no na. Ncu tsis zoo lawm, tab sis peb puag luj tshaaj plawg hab xis hais luj tshaaj plawg ces yog pib rau thaum kws peb ua peb cov movie tawm na. Peb cov movie hab ua nav xab dees tawm tshab tshab na. Xyoo 1998, 99 hov lug na. Xyoo 1998, 99 hov lug es peb pib ua movie, pib mus txhais lug India lug ua lug Moob, txhais lug Suav lug ua lug Moob, ua movie coj lug muag na. Ces peb muab has ua lug Moob Dlawb ntau xwb, txawm tug Moob Leeg mus txhais los txhais has lug Moob Dlawb xwb. Ces ua rua teb chaws Suav, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Amelikas, teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, ua rua cov tuab neeg cia li txa mus ua Moob Dlawb coob coob heev lawm. Kuv kuj yuav tsis khoo mej, koj nyam li caag los nyob ntawm koj, tab sis qhov kuv has no kuv tsuas has rau qhov tas Qhov kws peb xis hais lub tsheej plawg ces qhov kws thaum kws peb pib ua movie los yog pib ua nam los pib lug ua nav xab dees los yog pib lug txhais cov nam Suav lug has ua lug Moob, pib lug txhais cov nam Thaib lug has ua lug Moob es muab muag tawm. Thaum ntawd peb lug txhais peb muab has ua lug Moob dlawb ntau dlhau ces ua rua mej cov lug Moob leeg pluj pawv taag lawm. Tsi taag le mej lug saib huv YouTube puab lug qha ntawv mas puab tsom cov lug Moob leeg tshu tawm taag nrho le. Txhua txhua tug cov ntawv kws peb teej tas yog Moob teej lug ua ntawv Moob muaj txug 19, 20, 21 tug ntawv no mas kuv tshawb fawb lug tsi muaj lug Moob leeg ua sau, tsi muaj lug Moob leeg nyob huv le. Es koj yog ib tug Moob leeg ne koj puas mob sab txug koj tug kheej has tas koj yuav pluj huv lub nplaj teb nuav moog no? Es yog koj mob sab hab no thov paab muab clip video no share tawm moog. Koj moog pum clip no taag lawm kuv xaav kom koj moog saib kuv clip video thib ib, thib ob, thib peb, thib plaub, thib tsib es kuv qha ntawv Moob no na. Muab share tawm moog kom peb cov Moob leeg pum hab es mej ho tsim dheev hab lauj. Es yug rov qaab saib yug tug kheej tsi tsau nqe, saib yug nam yug txiv tsi tsau nqe, saib yug caaj yug ceg tsi tsau nqe. Koj yog ib nam Moob leeg koj moog nce sau lawv saam thaj koj moog has nam lug Moob dlawb txuam lug Moob leeg zoo le nam puav dlai taw, es qhov nuav no koj xaav tas zoo rau koj los? Koj yog Moob leeg koj has lug Moob leeg tsi txhum leej twg kag le na. Koj moog txhais lug tom tej koj pheej has lug Moob dlawb xwb, qhov nuav nwg tsi yog le. Koj tau has koj cov lug na, koj has lug Moob leeg yog nwg tsi nkaag sab los yog nwg teeb meem na. Yog le no thov txim na ib tsoom kwv tij Moob dlawb na, has lug tuaj sab zog tab sis yuav tsi yog mej taag tug na ib tsoom kwv tij Moob dlawb na. Has ncaj tas 80 percent ces yeej yog cov kws tsi nyam Moob leeg tab sis thiaj txhua qhov tug kuj yuav nyam hab tab sis mas peb yog Moob tuab yam nkaus thov tsi xob lug sib ntxub ntxaug le no na. Mej som xaam tas sau tuab lug tas Moob no xwb mas lug tawm tsaam kws tsi pub muaj Moob le, tub qaug peb kawg nkaus le na. Peb yog Moob leeg peb lub suab lug tas Moob no peb has le ib txhab ib txhis lug nyob nyob Moob leeg lug tawm tsaam tas sau tas Moob no mas tsi yog. Mas puab lug tshuav tshem peb cov Moob leeg le no, koj xaam tas khib yug npaum caag mob yug npaum caag, mej tau tig lug has mej cov lug Moob leeg hab kuv tub lug txhaab cov lug Moob mej meej tas yog Moob leeg has le caag Moob dlawb has le caag no lawm, mej tau lug has mej cov lug na. Lawv has kuv lug ntsib mej le no xwb, has tau mob zog los thov zaam txim hab na, rau qhov mej cov Moob leeg los mej cov Moob ntsuab mej tsi kam has mej cov lug le, mej cov lug pluj pawv yuav taag le na. Los ncu ntsoov thov paab muab share kom thoob nplaj teb kom peb cov Moob leeg lug pum hab kom no no ho tsim dheev txhob tsaug tsaug zug hab na. Siv mej tug peev xwm nrog quav na. Tug dlaag tug zug luj ntawm koj tes yog kev koom sab koom teg na, ncu ntsoov na. Yog mej tsi sib koom sab tsi koom teg zoo le no ces peb yuav swb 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 hab tsi taag los peb yuav pawv huv lub nplaj teb no moog na. Ncu ntsoov lug has mej cov lug na, los kuv ntsib mej le no xwb sib ntsib dlua.